BreathCare II'nin bilmeniz gereken 5 özelliği. Akıllı veri yönetimi QR kodla BreathCare Plus uygulaması sayesinde kullanım verileri kolayca raporlanır. Akıllı nemlendirme sistemi sayesinde ortam koşullarına bağlı etkin bir nemlendirme yapar. Akışkanlar mekaniğine uygun yeni hava yolu tasarımıyla kullanıcı daha çok ve daha rahat hava solur, konfor artar. Manyetik alan, oryantasyon kontrol sistemi aralıksız hız değişimi sağlar, solunum basıncına hızlı tepki verir ve gerçek zamanlı hava kaçak telafisi yapar. Akustik gürültüyü azaltan tasarım. Gürültüler kulağın duyamayacağı ses frekanslarına ayarlanır, akustik materyal sesi daha da azaltmak için titreşimi emmektedir. CPAP maskesi, CPAP cihazı ve aksesuarlarını uygun fiyata satın almanın en kolay yolu cpapmerkezi.com.